Всем привет из Казахстана. И сегодня я хочу вас познакомить со своей командой Number One в Казахстане. Девчонки, вам слово. Сәлем, достар, менің есімім Айгерім Сапынбергенова. Мен үйде бізге байтын столичная девушка, өткені мен Қызылорда қаласында тұрамын, Астана қаласында тұрамын, және Алматы қаласында тұрамын. Сондықтан мен сізді Армейск компаниясына шақырамын. Біздің компаниямыз өте биік. Біздің Олесь Селезнева осы компания арқылы жақсы табыс алып жатыр, екі автомобиль алып жатыр. Сол үшін ең мұқты, ең күшті компанияға, ең табысты команда номер 1 деген компанияға шақырам. Сәлем, достар. Менің есімім Алия Дайрабаева. Мен 9%-темін Шымкент қаласынан. Армель компаниясы өте керемет, биік шыңдардан көрінуге, жақсы табыстар алуға күшті мүмкіндік. Қосылыңыздар, достар. Сәлем, достар. Мен Ақкөз Асанайлаш, Шымкент қаласынан. Менің жасым 25-те. Мен 6%-темін. Армель компаниясы өте күшті. Мен өзім өте күшті жақсы көремін. Әрине, менің ата-анам маған өте поддержка жасайды. Өйткені Армельдің болашағы өте күшті. Мен сіздерді осы Армель компаниясына шақырамын. Еш өкінбейсіздер. Сәлем, достар. Менің атым Нұржан Көшерова. Мен Шымкент қаласының тұрғынымын. Ақсу кент ауылында туып өскем. Мен осы армейге келген себебім пайда қысым, табыс көзін көздеп келгем. Өте керемет армей фирмасына келіңдер. Компаниясына келіп, осы жақта жұмыс істеуге мүмкіндіктеріңіз бар. Арманына жетіңдер! Арманыңызға жетіңдер! Мы пришли развивать Казахстан и приглашаем вас в самую успешную, в самую быстро растущую команду Number One! Если вам понравилось просмотренное видео, ставь лайк и подписывайся на канал. Также, чтобы просмотреть другие интересные видео, кликайте по ссылке на экране.